Omegina ki lumegina, amotowu ba ki i otyeno man. An apwoyo dano ducu liweng gire. Ngat mo yam owaco ni jami ka oo i kin dano ka dong ineno gin mo mogo gwok nyo mitte ni kilok iye ba. Nino mo acel wiya po abia loko lok moni madok i kom ni kono oroco paco ka wiya pud po iye. An abiloko mere matitidi mo pe bene aloko apol lok madok i kom topic mo ma kilwongo ni roco paco. Onyo gwok an aye pe atye ka ngeyone maber ci mogo jo mukene ngeyo dok maber giromo titone atita i platform kany wek ange ba. An mere dok ki bota atamo ni roco paco nongo dong tyen lokke ni jami me peko mogo ma tye ka yelowa i acholi weng nyo ma tye ka yeli gangi keni keni nongo dong peko yiko-ni In dong ikwanyo ki i gangi nyo dong wutore dong kacel ki community members wujwayo peko eno ni wukong dong ci dong ki inge dong wucako roco paco ki inge peke ma nongo dong oa woko ni. Ci man ene ni ni roco paco pe pyet ma aneno kicoyo ka eni kicoyo madwong ata i social media. Lakit roco pacone an nongo pe aniang gira ba, pien an atye abedo i caro ka enene ni atye aneno lwak peko ma tye dwong ata, dyangi ka pa olalo onyono gwanana obalo liweng, okonona bene weng kinyoto gin opeke opamana dyangi pa balalo gucamo liweng. Ci ci lobe, lutinna omyero obed gang, pe atwero culogi i wang gang kwan wa acel. Pingo ni cenona mo dong peko liweng, okweragi okwer, ma nongo atamo ni obok okwer, ci nongo ka acanyo acato acata acato acata i cuk, ci wek cenone okonya ki wilo cabungi, kadogi, ngo, weng dong dyangi pa balalo obalo liweng dong bene. Kong in inen kong. Pien an pe atwero celo cella ni acel cel, cenna bene peke me celo cel, bene pe atwero yenyo acikari kit aceng ca lamera kof moo, lamera kof moo owacci ci dong iyeny cel do wek icel bipoti woko liweng, pe atwero timo enoni wa acel. Bene pe an kena, nongo lwaki dano madwong mere pe gitwero timo gin eni me cako culo acikari. Ci man an aroco paco ni ni jamina be gin weng balalo dyangi ka balalo dong otugo nyono balo an dong atye i peko mere kec dong obineka bene pien ni ka dong poto ni kinyono balo liweng dyangi pa balalo gin a ki i adwolgi ci in ma nongo ipuro poto ni anyogini bene dong peke kalini bene mwodo woko liweng calo lum. Kite bene acit botgi ni, An aye bene dyangiwu omwodo bella do, ci ma oromo konya ko, ci dong gikwero woko bene. Ka ibedo acanna ki yelogi, ci gitwero kwanyo ciling alip abic nyo alip apar, ci kimini mere. Pien onongo pe itwero bedo ki ker mo wa acel. Kong in inen. Ci, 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 ci dong wun wukelo lok madit mere ni roco paco. Kiroco ni ni ma lumirok tye gang kombeddi cawa ni. Pingo pe kong gitore kacel ki ryem lumirok ma tye ka kelo peko i gang Acholi ni ka dong ki inge dong kibin ki lok me roco paco. Pien anongo wan litino Acholi kobedo watye ki ker ango ni ko acak pito kor mwanyi, ko acak pito ngo ma kun dyangi pa balalo bedo buu abuu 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 balo jami woko liweng nyono woko liweng. Pingo pe kong kobedo man dong dano olingo liweng ba dong idek wa lok pa balalo mac go dong bene peke dano weng olingo tik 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 ci kiroco paco nining ma kobedo wan pud watye ki can-ni mono? Ko gam ma lokke eni ba. Pien ka dong pe, an meda atye abaka ata ni, nen calo gwok ba, roco paco ni eni ba, an me ma lacan ma tye ka bakke gang, okonona ducu dyango balo ngona, ngona balo weng, kong in inen, lamolana ma aromo tengone. Jami weng oballe. Kong in inen kong. Ci ci labira gi ngora gi ngo pien ngo a ki i bor ci man ngora bene peke gin gin jo mo peko luweng. Rac mada ci dong kibino myero kiroc paco. Ci kiroco paco nining ma dyangi ka balalo pud tye o madwong ata pingo pe kito cing kongo kiryem balalo oko luweng ki i Acholi ci dong ki inge kicak roco paco. Iroco paco nining ma okuto tye i tyene pe ya bene kol okuto ci dong icako wot nining me cito roco paco. Okuto ma tye i tyenwa ni en aye balalo kombeddi dyangi gitiko ma lum madwong ata pudi gitye ka balo pote pa dano gin mo ma kwe dong pe gitye ka timo iye dong pe dano dong olingo bene. Dano me tye i lokgi me kampen, an amito kiyera iye maber mada, a ka kiyera nongo ber ba, eh, kun nongo in imito kiyeri ni itye amita me kiyeri iyeny mere cente wek ilony meri, be wan wan ocan wabed mewa i peko mere, wun wun dong wutye alonyo, wan watye ka koko watye ka timo ngo, dong wutye obwolowa mogo dong ni roco paco, kun wan ocan mere ma ci nongo winyo lokke nongo pe ber wa acel. Man en gin ma tye eno ma omyero awaco mere tala, pien ni ma peya kikelo lok luweng weko cam mukene jo mapol ata an bene aromo bedo iye bene dong ni roco paco ni ba nen calo tye mere pi lulony aye ya. Pi jo ma gitye maber mere, jo mulony, jo mutimme ni gitye mogo gwok gitye i yo ma gitye ka nongo cente madwong mere ma lokke wang tye ka kok i kin gang ni balalo dyangi gitye ka balo poto wa liweng bene gin pe twero winyone wa acel kit giwiny bene ci nongo dong bene pe giparo gin mo iye kong in inen Mogo dong gitye ka lok mere ki ka mabor mere, kiroco paco, kiroco paco, kiroco paco nini? Ka in ka io kong obedo calo i kin gang kany, inen kit ma can dano tye ka bakke abaka kwede. Rac mada. Ci weko mere, roco paco eni ba pe twero timme ka pud wan watye kit state ma wan watye iye kombeddi-ni. Gwok mere gwok nyo bor, lulonyo gire giromo roco kit ma gingeyo ki kit kit dirogi mo gire ma gin romo roco kwede i kingi kekengi. Ento nongo pe tye pi lucan ata macalo wan ma watye obake abaka watye okwite akwita-ni. Ci dong kit kwitowa-ni bene pe tye ka konyowa pien lutinowa bene pe twero cito i gang kwan wa acel pien balalo dyangi gubalo potowa luweny. Kong in inen. Aya, pe mono keken bene, mogo aneno dano mogo i yeya me agura, aneno dano i yeya me agura, gitye ka ringo mere, gitye ka ringo, gitye ka ringo ni wan dong watye ka ringo dong calo jo ma cito buto i lum, man watye ka ringo kit ayangi kor gin ango. Ci man en kit jo eni romo roco paco ber bor, ber lok ka roco paco tye botgi bor. Ma giringo cito buto i lum, jo me tung angagura i kong in inen kong kono ariya moni ko gilwongo ni ngo ko gilwongo ni ngo vidio ne tye wun bene wuneno liweng ci dong gicako roco paco nini ma nongo gicwe cwinygi cwe mere. Cwinygi cwer, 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 cwer. Pe pien, pe pien ni gin ma weko cwinyi cwer, dong kiryemi mogo gigangi ni bit, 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 myero ia, myero ia, ma eni pe ngommi, myero ia, kwo gin ango. Ci dong in ironyo paca nining ma peko dwong ata nongo kit eni, lakit peko ma atye ka miyone ni, jo me cokke, cokke rany. Jo me angagura gicok ki tung rany-nyi, ci dong gin roco paco nini ma gibuto i lum? Pien cwinygi cwer gilwor dong mere. Kong in inen, wan i tung kany dyangi ka balel obalo jami wa liweng. Kong in inen kong. Ci dong lok ka roco paco-ni dong pe gudo kom jo mukene wa acel. An ma onongo amiyo tam ni ka ce twero gwok bar ki wek lok me roco paco mono kong odong luweng kong dong ki kemme ni olalo eno dong ba wun wutye ka kelo peko tutwal i Acholi kubed i cawa ni weko wa tam wa me roco paco bene pe twero time ni pien ni roco paco ni omyero gubin pi lucan ya pe pi lulonyo ki i tam me wiya ci omyero kong dong ki ryem balel woko aye liweng kong dong. Tam mukene ni a kwo gin ango kong obed pe kong nongo iryem balel oko jo mukene ma bene gitye ka ngwec ibite bite bite ni gua ki ingom gi ni ki settling gin loko bene ineno nyo ka gitwere kono lutela kono anga gi kono anga gi ni instead me cito mere dong ma cwinyi yom mada i lok kom kwir ni amito kibol an aye ber mada an kono anong mere cene kena kwo gin ango kong dong iwek obed liweng kong ineno lok dong me ngo. Me settling jo mogo ma kitye ka ryemogi ki i ngomgi onyo jo mogo ma calo wan ki balero tye ka balo poto potiwa liweng ki dyangi ki ngo gini kong kityek lakudi lok eni-ni ka dong lok me roco paco dong cengo kubed tye dong i ngeye. Man mere awaco tala pe aduro calo pe awer calo wer apwoyo gire matek mada ka ngat mo romo gamone bene romo gamone an awaco mere ka mega tala apwoyo.